Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kali ini tutorial cara pemasangan klakson ya, klakson keong pada Vario 2026. Ini tanpa pakai relay ya, soalnya pakai satu doang. Kalau pakai dua klakson wajib pakai relay ya tutorialnya. Nah, teman-teman buka dulu bagian sini. Ini buat baut klaksonnya ya. Pakai kunci 10. Nih ya. Nah, ini teman-teman buka dulu pakai kunci ring 10. Sudah. Oke, sudah terlepas ini ya. Ini jangan lupa ambil karetnya loh. Terlepas ya. Nah, ini tinggal kita pasang di sebelah sini loh. Kita masukkan dulu. Nah, ini kita pasang ya. Oke, masuk satu. Masuk ya. Nah, tinggal pasang. Nah, ini ya, kita masukkan sini loh. Kalau sudah loh, kita gunakan kunci 10 ya buat mencangkan bautnya di sini ya. Nah, ini sudah kencang. Oke, kalau sudah kencang loh, kita masukkan soketnya. Nah, jadi kayak gini ya letaknya ya. Jadi ini walaupun belok nggak kena lur ya. Nah, aman ya. Posisinya aman, nggak mentok sama baut shockbreakernya ya. Aman. Sekarang kita coba Bu. Nyalain motornya. Ya. Nah, ini juga posisinya udah aman, nggak mentok ya. Jadi teman-teman bautnya di sebelah sini, posisinya kayak gini ya. Jadi biar air juga nggak masuk ke keongnya. Saya gunakan merek CR7. Jadi pakai satu aman tanpa pakai relay ya. Kalau teman-teman pakai dua ya wajib pakai relay, nanti akhirnya cepat soak lur ya. Oke, demikian tutorial cara pemasangan klakson keong pada Honda Vario terbaru 2026. Sampai jumpa di video berikutnya. Gini ya.